Ja, aga enne meist kirikust, et lõpuks saame aru, et mis nüüd juhtus. Või siis ka igasugused isamehed ja mingid pruudneidsid, kes siis peavad nagu põhimõtteliselt füüsiliselt kargama nagu kallale, kui keegi tahab putku pista ja see on, no. Jah, ja tänapäeval on nendest traditsioonidest, mis siis kunagi olid nagu turvameetmed, on saanud nagu sellised ilusad ja härdad ettevõtmised, mis ei muud üheski kulmast ja tekitavad pigem sellist. Aga no, sisimas on võibolla neil ikkagi ka sama värk, et kui see pruut ja päigmees läheksid ikkagi kaekesi sinna kirikusse või kuhu iganes nad täna lähevad, eks ole. Siis on vaata nagu lihtne ikkagi viimasel hetkel sul jõuab nagu koju, et nüüd on kõik ja see on su viimane võimalus. See on su viimane sekund see häda ära hoida, teda org. Ja siis on lihtne nagu putku pista. Aga kuidas sa jooksed ära, et isad on kõik siin ja tead kõik need sõbrad ja samamoodi on seal kirikus ka, varem olid konkreetselt võinud, et sa ei tead, et kui sa hakkad praegu minema, see tüüp haarab sul natist kinni. Täna pealt näha just, kui seda ei ole. Aga samas, et kuhu sa pääsed, käib sükkile rohkem sükkile psühholoogiline seda, eks ole. Nii on, jah. Aga üks asi, mis tõesti ei puudu üheski pulmast, isegi siis, kui pelnutakse täiesti kahekesi ja kuidagi niimoodi ilma suurema trianglita, on puudi kinni. No see on ikka puudil käes. No mingid lilled on ikka käes, ma pakun. Kuna sa nüüd ikka ära jooksed teine see ilusad kallid lille? Ei, no jaa, mis sellega on siis? No puudikimp ei ole päevakangelasel käes lihtsalt ilu pärast, vaid tegelikult on nendel lilledel palju kasulikum eesmärk või vähemalt noh kunagi oli vanasti. Et kui pruudkimp käes altarini kõndis, siis oli lillede ülesanne tema keha lõhnu varjata. No, vanad ajad, eks? Parem ka, kui need lilled olid natukene mingid, eritsid mingid vähem mürgisemat lõhna, et siis peigmehel nagu ka, noh, ta ei olnud enam päris selge sellel hetkel, kui ta jah ütles. Ja siis, kus selle vaatsi, et peigmees hakkas nagu natukene kahtlema, siis pruutni oli natuke lehitis selle lillekimpuri. Ja seal tulid seda neid mürgiseid lõhna ja siis viskas nats nagu rämasema raks peigmehel. Ja siis ta midagi küsitumis, et jah. Nii, aga peo lõpuks viskeme pruutama kimbu külalisse sekka ja usutakse, et see, kes need lilled kinni püüab, see saab järgmisena mehele. Noh, niimoodi tehakse tänapäeva. Või siis, kes tahab järgmisena mehele saada, see siis teeb endast kõik oleneva, et selle kinni püüda. Jah, just. Aga selgub, et ka sellel on oma tagamõte, mis on pärit kaugest keskajast. Ja kunagi olid asjad ikkagi niimoodi, et ei tahetud seda kimpuotsiselt saada, vaid taheti pruutkleidist väikest riide tükki omale rebida. Et usuti, et kui sa pruutkleidist saad selle väikese tükki kätte, et võt siis oled sa tõeliselt õnnistatud. Mis sa rääd, et lõpuks kisti see pruut paljaks võt? Et oma palleid riideid säästa, siis hakkasidki pruudid kimpe hoopis külaliste sekka viskama, et enda tähelepanu niimoodi kõrvale juhtida ja ise siis ohutud rahva seast minema pääseda. Sa saata pruudi kimp tähistab. Jälle põgenemine. Ja pruudi kimbu viskamine tähistab üldiselt selle peo lõppu. Et siis sa viskad, vaatasid, et asja hakkab hulluks minema, viskad selle kimbu ja põgened. Pruudi röövi kohta ei ole keskaegset mingit selgitust, et see võib päris põnevaks kujuleda. See võib päris põnevaks kujuleda. Küll on aga põhjendus selles osas, kui peigmees pärast pulm oma värske kaasa üle kodu läbe tõstab. Noh, annate selline kõrme, et sulle läbe tõstate sisse üle uks läbe. Ma hakkan mõtlema, kas maagi seda mitte ei tee. No, ei ole kindel. Aga usutakse, et paari õnne on siis garanteeritud. Ja tegelikult tuleb ka see traditsioon ajas, mil vanemad noori oma vahel kokku seadsid. Ja pruudil ei olnud kohane näidata, et ta tahab oma vanemate juurest ära kolida. Tema pidi näitama just, et mina tahaksin nagu, et mina ei taha siit kuhugi minna ja mina tahaksin nagu siin olla. Aga ma olen sulle siis nagu oferduskingitus. Aga see tõttu siis pruudi üle läve tõstmine oli just nagu selline sunniviisiline oma koju viimine, et siis nagu kõik olid rahul. Et pruud nagu vabatahtlikult ei läinud, et oleks hea meelega olnud vanemad juures, aga kuna see peigmees siis on tõttakil.
Niin on, ja siis oikein rahoin. No se on isekin nagu natukene selline... romantilisemmin. Isekin pisut romantilisemmin ja sykkä emotsionaalisemmin, mitte puht väga praktiiline nõuanne. Aga nüüd viimane kõigi nende veidrate põhjuste seas. Aga vaata, kui hea see tulevikus on kohtus. Ja kui sa saad öelda, mina ei tahtnud sinna minna. Vägivallatseti, võeti kinni, visati üle õla ja tassiti sinna koopasse. Jah, mina ei tahtnud kuhugi minna. Jah. Aga viimane on siis selline vähe ikkagi romantilisem põhjus kõigi nende veidrate seas. Ja kõigile on teada, et pruut peab asetsema mehe vasakul käel. Ja põhjuseks ei ole mitte lihtsalt, ma ei tea, ma mingi parema külje näitamine.